Hej, ullumikkut sammissavarasut kikki YouTuberit malinnaaffigisarnerlugit. Ikalaartorujuupput, taava kisianni aalajangersimallutik soorlu nuannarinerikka. Soorlu, ja, assigineerput ilai pinnersartartut. Imaluunniit atisat, imaluunniit inganermut, imaluunniit arlaat sunaluunniit YouTube silersavaa taama annertutigisoq. Taava toqqartuivigitsigiga bærbarikkut. Taava bærbari qiviallattaalaassavara taagaangakkit eqqaasarumaarpara soorlu nuannarinerlunga. Aallartiinnarikka. Siullertut Nicole Guerriero. Atia kingilia eqqarnarilaarikku. Taava kisianni linkit tamaasa silereerumaarpakka. Siullertut taassavara Nicole peqqutigalugu inuttaa nuannarisorujuugakku taavalu pinnersartariaasia nuannarersavaarlugu. Taavali vloggilertarluni maanna ullut tamaasa sapaatip-akunnera minillugu, sapaatip-akunnera minillugu ilissisarpoq. Taava isiginnaagassaqartavaannarluni taavalu qanoq, asia inuttaa nuannerluni. Taava tullinnguullugu Shan XO. Nalunngereersimassavarsi aamma taanna nuannarisorujuuara aamma pinnersartartoq. Inuttaa aamma nuannersorujuuvoq friskilaartartorujuuvoq qujanarluni. Taava aamma vloggilertarpoq. Aamma isiginnaarlugu nuann. Pingajuatut Laura Lee. Aamma taanna qanittumi aatsaat isiginnaartalerpara kisianni aamma nuannarisorujuuara, goofysorujuuvoq imannak isumaqarluni friskisorujuuvoq qanoq. Ja, inakeeqartorujuulluni pikkunaanik erluni isiginnaarluni. Aamma pinnersartartuuvoq. Heidi Somers, taama atilik. Taanna trænertarpoq. Taava aamma nuannersorujuuvoq inuttaa. Taava, ja, qanoq friskiinnartorujuuvoq aamma ingammik trænertalernikuugaluarluni unitternikuulluni motiveriinnartorujuuvoq. Taava Kathleen Lights, taama taanna nuannersorujuuvoq. Pinnersartartoq. Ja, imannak annertunerusumik pinnersartartut oqaatigivallaartariaqanngilaq, ja, pinnersartartuupput nuannarigakkit isiginnaartarpakka. Jeffree Star, ja. Uanga Jeffree Star nuannaravara. Kisianni aatsaat ukiut kingullertigut kinaanersoq ilikkarpara pinnersaaseernera aqqutigalugu. Ingammik taakkua liquid lipstickit saqqummermata taava qalipaatit takunikuunngisakka allanik saqqummersittaaleramigit taavali inuttaa YouTubemiittaraluarpoq qangalili kisianni aatsaat pinnersarneq taamani pisalermagit aatsaat isiginnaartalerpara. Aamma, ja. Allanik allaanerusutut taasinnaavara. Taava nuannarivara atserujorujorujorujuuvoq. Carli Bybel. Taanna, ja, pinnersartartuuvoq. Aamma uanga isumannik pinnersartartut YouTubemi aap ilaa assigiinngipajaarsinnaagaluarput pinnersartariaasiit kisianni personligheder kinaassusaat immikkuullarititsilluni pigami. Taava tamarmik pinnersartartuupput oqarnittut aatsaat inuttaa apeqqutaatittorujuuakka eqiagisartakka isiginnaarneq ajorpakka alapallattarpakka ingerlaannaq. Taava piffissap ingerlanerani kinaassusaat allanngoraangata aamma alartarlugit. Tassami imannak inuttut nalunngikkaluarpakka kisianni qanoq kamera saavani qanoq pitsilersortarnerat allanngoraangata. Nuann' soorlu eqiagileraangakka alartarpakka. Jaclyn Hill, yes, taanna nuannertuaannarpoq. Taanna, ja, isiginnaareersimagitsinni nalunngilara suna pineriga. Safiya Nygaard. BuzzFeedimi ilaasarnikuuvoq. Taava nuannersorujuuvoq soorlu inuinnarpalaarnerulaarpoq immaqa imannak oqaatigalugu, asik, pitsusaa orniginartorujuulluni taava misileraallattaasarluni assigiinngitsunik. Whitney Simmons, aamma timersuutinik ilioraasartoq, qanoq timerseriaaseqartarnersunut ilioraasartoq, taava motiveriinnartorujuuvoq. Ed Lee. Pinnersartartoq aamma personlighed nuannarisorujuara peqqutigalugu imannak, taamaattuunngimmat kisianni soorlu kinaassutsiminnut ataqqinerullugu soorlu. Nammineq isiginnaaqattaareerlugu taava inuit kommenterertarsimagamikkit qoruilasannginnera. Taava nammineq oqartarluni qoruilasiinngilaq uanga aana una kinaassusera soorlu. Taava nuannersorujuuvoq. Badass attitude-eqalaarluni kisianni nuannerluni. Taava Kristen Leanne. Taanna aamma qangali isiginnaartarpara. Misigitit atortarnikuusakka Kalaallit Nunaanni tikitsisaqallarmata suna pinerpoq allanngunnginnerani. Taava kisianni aamma Kalaallit Nunaanni natsitsisarunnaarsimapput nunatta inatsisaa imaattoq Danmarkip inatsisaa malillugu. Taava, ja. Kisianni pinnersartarpoq aamma, nuannersorujuuvoq. Ikalaartorujuuvoq isiginnaartakkakka nuannarisakka. Helen Anderson taanna Tuluit Nunaanninngaanneerpoq. Aamma inuppalaartorujuuvoq. Pinnersaatit atisat vloggilertarluni. Taava NikkieTutorials nalunngilarsi kinaanersoq. Aamma, ja, nuannersorujuuvoq. Manny MUA aamma nalugunanngilarsi Jeffree Star kamera. Taava YouTubelilertartoq aamma. Taava, ja, personligheder bare soorlu friskisorujuusoq. Ja, Nikita Dragun aamma pinnersartartoq transgenderiuvoq imannak isumaqarluni angut arnanngornikoq. Nuannersorujuuvoq. Karissa Pukas taanna Canadaminngaanneersuuvoq. Aamma nuannersorujuuvoq personligheder. Nuannersorujuuvoq. Qaqutigut isiginnaartarpara una Monami Frost aamma aliikkutaasorujuuvoq. Pinnersartartoq. Ja, Patrick Starr, ja. Ja, Patrick Starr. Oqaatigeqqittariaqanngilaq isiginnaaritsi paasiumaarparsi. Taava Glam and Gore. Aamma nuannersorujuuvoq. Atia oqaatigiinnarpaa Glam and Gore. Gore. Beauty and Gore. Taamaattorujuuvoq soorlu. Halloweenilernera nuannersorujuusarpoq. Allanik isiginnaarsinnaasaraluarlunga kisianni taakkuunerusarput orniginartinnerusartakkakka subscribe-eqqaffikka YouTubemi ikalaartorujuupput kisianni imannak soqutiginanngikkaangata ingammik taanna atsiarartaa thumbnailitaa orniginartippallaarnerpakka soqutiginarnerigaangat aatsaat orniginartittarpakka. Taava, ja, neriuppunga isumassarsiaqaatigigitsigik aamma malitsinnaanerlugit aliikkutaasorujuupput. Uanga aamma subscriberina. Ja, ilisillattaasaleqqinnikuuniarpunga maanna sommerferie aallartileriarmat. Taava aamma vloggit aallartisaleqqinnialerpakka puertaraluarlunga kisianni neriuppunga ajorinngikkitsi ilaanni sapaatip akunnera pisut ataatsimoortiinnartarakkit. Imannak, ja. Paneqariarama taava maanna eksameneqattaarlunga imannak piffissaq annikulaartorujuuvoq. Eksameneqattaariarama piffissaq sukangalaartorujuuvoq. Taava paniga aamma eqqissisimaqatigerusunnerusarakku aapparalu. Taava aneernerusarpugut. Annikulaartorujuuvugut, isersimaannartoqarsinnaanngimmat ingammik aasalersorsuaq. Qujanaq isiginnaaravit. Subscriberina, likeriuk, tulliani takujumaarpugut.